Uling Tohpati tiang ka majalan ka center ini, joh né kéto semangatnya majalan, jek, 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 jek. Oh, aget, nak Bali misi gén aget. Ini cuma ada nak matabrakan. Wah, blang. Lung batis né, aget lung. Daripada mati dah. Wan bin di bypass, palu jangkrik, wah, blang. Makaprot poloné mati. Aget mati. Daripada hidup sing misi polo. Ujang berpikir lu. Aget tiangé cén. Oh, aget tiangé cik, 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 ya majalan tiang dasar tindakan. Bemo lewat. Stop tiang, "Pak, Pak, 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 stop, Pak, Pak, kaki aja, Pak." Tiang ka Kreneng, begitu langsung tiang ka Ubung. Ka Ubung, ka Kreneng malu, nyan liwat abian Kapas, ngliwatin. Apa kena milu sik? Menék tiang di bemo, surat, cek. Ya negak di bemo, jak dua gén numpang. Tadi ibu-ibu di samping dia. Ibu-ibu muda ngajak panak bayi, menjegég ibu. Kulitné mulus. Baru panak bayi ini cenik. Cenik panak. Yang gedé sampir aduh. Takonin dia, "Sirep bayi, Bu?" Gitu. "Nggih, Pak." Oh, nak Bali ini, gitu. "Jalan, jalan, jalan, Pak, jalan, Pak. Jalan." Cek. Nujuh abian Kapas. "Nujuh, Pak, santai." Oh, ngerokok dia. Di bemo. Mara duang kelepusan bangun panakné. Wéh, wéh, wéh. Ada dah, raga ngapa bangun panak. Tungah dia rokokné. Tung, lek artiné KTR. Bawa gitu. Uling panakné. Wéh, wéh, wéh. Ibu kan marah. "Pak, Pak Dokter, di bemo, di mobil ampunang nak mesuang rokok niki panak tiangé bangun ya." "Oh, maaf, maaf, Bu, ampun tungah dia, lek dia." Oh, gitu naik. Uling panakné. Wéh, wéh. Jadi banyak mendep panakné buka ke baju nih. Bros. Bros. Amul beligo nih gedé nyonyon. Begitu langsung tiang bangun, marah tiang, "Bu, di mobilnya ampunang mesuang nyonyo nih, Bu. Niki panak tiangé bangun nih." Langsung, panak tiangé kan harus maan ASI. "Ya, silakan, silakan." Wah, mesuang, Bu. Blos, blos. Dia nengok nyonyoné tiang makipekan ke kanan. Blek. Saya tidak mau menoleh yang namanya itu nyonyo. Ih, suér. Pangono 27 tiang sing noleh. Nengil tiang berapa ke kanan, blek. Sambilang tiang ngen tangkah tiang, istighfar, istighfar. Kati basang tiang, oh, tiang kati tuut, yang ngoyong, yang ngoyong. Nyai angut-angut, nah, nah, nah. Kalau kata nengil tiang, terus mau gimana, mesuang nyonyo, tiang mering. Nengil tiang berapa ke kaca mobilnya, sing nyak tiang noleh, oleh kacanya apa ngenah bayangan. Aing gedé nih. Pokoknya tuh, ini, "Ayo, Dik, ayo, Dik, mimik nyonyoknya, Dik, mimik nyonyoknya, Dik." Jek sing nyak menyonyo panak. Jeneng tiang ini resem ya. Panakné ngeling, "Wéh, wéh, ayo, Dik, mimik nyonyoknya, Dik, mimik nyonyoknya, Dik." Terus sing nyak menyonyo, gedeg basang ibu, kaplok ini panak. Kaplok. "Ayo, Dik, mimik nyonyoknya, Dik, mimik nyonyoknya, Dik. Nanti kalau ndak mau mimik nyonyoknya, tak kasih om yang sebelah." Wih, tangkah tiangé, buk, buk, buk. Amper tiang bedan, dah, dah. "Ayo, Dik, mimik nyonyoknya, Dik, mimik nyonyoknya, Dik. Nanti kalau ndak mau mimik nyonyoknya, tak kasih om yang sebelah." Wah, kati makelo tiang montoran. Kati boko Kreneng, begitu aja ke Ubung tiang. "Pak, Pak, Pak, dija nih, Pak?" "Gua di Ubung nih, Pak Dokter." "Loh, umen abian Kapas ija, abian Kapas meliwat dunia." "Men Pak Dokter, adi sing tuun dunia di abian Kapas." "Kéngkénang tiang tuun, tiang nungah tiang kepastian ibu, nyén bangun nyonyo tiang." Kayang mangkin tiang sing ama nyonyo. Dong begitu bakat ortang tiang. Aja nak mapitungan, biasanya nak ada aja tiang mapitungan, dadong tiang. Apa bedik masalah tiang, dadong tiang, takonin tiang. Nah, iya nawa pengalaman hidup itu. Oh, itu apa namanya? Tiang masih demen kén dadong tiang. Dadong tiang masih demen kén dadong, kén tiang gitu aja laku nak kena doang. Doang. Nah, mati di belakang. Nah, jadi mati ini jak moni nanam polon. Ini lagu ini. Doang. Hai, hai, lagu. Ah, hai. Ah. Nu hidup gitu. Pak. Hah? Ija stop kontak né. Dong. Dong. Bangun, Dong. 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 Aduh. Aduh, Mas. Mati ya. Nah, pacaré Calonarang gas né kaundangan kolon. Nggih. Ida dané sané banget wangiang titiang, sané wikan Luh Nesti nerang janda bisa ngléak. Niki wénten bangké matah dadong tiangé. Jak bak-bak, ampun niki bangké. Oh, mati. Jadi ini makecoh. Eh, kampret. Dia makecoh dini. Dia dini makecoh. Dia makecoh. Dia makecoh. Eh, nak menjaga kebersihan, dia makecoh dini. Aing pagenang. Ada. Amat pripit nak dua ketengkahang ni gelekang. Ah, cicing nawang, Bu MC, Bu Mato, Denpasar bersih, bersih, bersih. Oh. Menurut pasal nomor, Perda nomor 1 tahun 2015, dilarang sembarangan buang sampah. Barang siapa yang sembarangan buang sampah akan didenda 50 juta rupiah. Wih, 50 juta. Das, kena 50 juta. Kena undang ci ya, undang ci. Lewat kalau undang, undang ci. Men dadong misi bangga, dadong. Iya, nyang undang léak di Denpasar sing mani kuting sesanur undang léak sing mani ke dadong. Adi gitu? Dadong ketua DPC léak di Sanur. Misi ketua DPC léak. Organisasi léak, eh. Kena jelek san léak, eh. Léak, eh. Ini yang pengliakan dadong ini pun bumi merdeka tahun 42. Dadong ané bisa ngléak kajang kion kudang Jepang mau mati ban dadong. Kudang Jepang buah mah dadong mau dadong jukut. Kok buah Jepang tau? Buah Jepang lén ya jelemané kira dong. Aja ci setato keto di Jawa ci dadong setato ada ci dadong ci pangengal mati dadong ci kuno dadong mecing mecing ci nang bilang jadi kakek kakek. Aduh, Betara dija ya tuna ya so gedén ki anget ati jangkit ni anget duduk jangkit ati jangkit. Mimi. Tawang tiang kéné pidan tiang mati yuwun tiang hidup aduh Betara. Mimi. Engkén. Alé tiang mai mulih. Aja dadong nyebak misi. Pop, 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 pop. Yang tadi take mati, pidan dadong dot mati. Pidan nak matiang ibané. Engkal idupné karma tawang ci, karma wesana. Nagih sugih sing kanyidang, nagih tiwas kasing nyidang, angkal mari kita sedini mungkin menanamkan kebajikan pada diri kita sendiri. Banyak ini dekat, wo, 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 pancing. Bas liunan tutur, cara. Kena doa apa kayak nang ngerasi tiang, peti senano pangrayu, cara gendingané. Engkén. Andai ku tahu. Enak bahasa Bali deh, dong. Hah? Jangan bahasa Bali. Karang awak. Karang awak. Mencintai tanah kelahiran. Kelahiran. Raga ngelah bahasa Bali, pang sing raga igu-igu bahasa Indonesia. Raga bahasa Bali, sak pentaseng. Kanan mendak jero mangku, inggih, jero mangku durus standby, saya sudah meluncur, segera oke, OTW. Aku standby. Kan bahasa ibu, bahasa Bali harus kita lestarikan. Oke, karena bahasa Bali itu ada sor singgih basa, Mister Madi Utama itu patut. Oke, tuh. Belajar. Oke. Mari kita belajar semua berbahasa Bali yang baik. Dan benar. Yang mana Mister Madi Utama, I learn, you learn, you all learn. Learn. You learn, I learn, I and you learn, learn, learn. Ah. Ya, learn, learn, abah ini, bani, ye. Andai ku tahu. Yén tiang nawang. Kapan tiba. ajalku. Bén pidan teka matén dadongé. Ci bisa bahasa Bali apa sing? Bén, Bang. Kapan tiba ajalku? Bén pidan teka matén tiangé. Bukan cai mati molonan. Hah? Manten koné mati sakit. Halo, mula nak nenek jani. Ku akan memohon. Titiang jagi mapinunas. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Ratu Betara, titiang mapinunas ring singgih Betara. Mangda penonton sareng sami mangda dirgayusa, mangda panjang umur, sejahtera. Taler titiang mapinunas malih siki, mangda dadong tiangé sané énggal bangka, Ibu Ratu. Ratu Betara, yang kéné tiang lah cucu dekak ibun kén dadong, bén dadi tiang mati, diolas Ratu Betara, tiang nyak sing mitis dadi manusa bén. Dadi apa, Dadong? Tiang dadi tunas tiang, icén tiang dadi ulat, Ratu Betara. Dadi ulat? Nggih. Pang éngkén? Pang maan tiang ngurek-ngurek bangkén I Dogler, bén tiang disedot, ketek bacang tiang, aduh, tiang ketek, dijo, dijo, tiang ada apa mati, aduh. Bo, bo, bo. Oh, kan dadi ulat, pang maan ngurek-ngurek bangkén cai? Oh. Nah, mati cang bén pidan, nu mitis bén cang kasih dadi jelema masih. Dadi apa, Ci? Cang dadi siap. Coba jangan dadi siap. Pang maan noltol-noltol uledé, tol, tol, tol. Klituk, klituk, bangka, terus nih. Basah. Nah, ci dadi siap. Siap. Pang maan noltol uled. Mati uledé. Mati. Bén mitis. Dadi apa? Dadi lubak. Wih. Ijo ja siap medem, caplok ke bulun, ketain amah nas tempolan bo siap, bangko polon bo siap dia. Mati siap. Mati. Nah, kabéh nu mitis. Dadi apa? Cang dadi cicing. Dadi apa? Cicing. Cuma cicing sih dong. Oné nu mitis. Ler dog cicing, ler berung. Dog ler cicing berung. Eh, dadong brengsek, ibu. Cucu brengsek, brengsek. Nyén orang dadong cicing? Cai. Cang. Hah? Dadong kéngkén? Macucu. Macucu. Hah? Cucuné cicing dadongné apa? Kulo. Eh, murta sing bisa. Cucu jangan di cicing, ler. Cang dadi cicing, dija ja lu pakai mengkeb, alih aja cicingnya. Oh, au, au, au. Sek. Oh, amah lu pakai. Bangka lu, Pak, eh. Nah, ci dadi cicing, dadong kal bén nu mitis. Dadi apa? Dadi dagang saté cicing. Ibu dané sareng sami, sira madué cicing rabies, ané sareng nyegur manusa, steril matiang. Sing jengumuh cicing kéto pisaga telah metatu nyanan bisa mati bén rabies. Dadong dadi dagang saté cicing. Harus kita menjaga kesehatan yang punya anjing. Mari kita steril yang rabies, tapi yang sehat berikan dadong. Tak pakai saté, pakai raon. Banyak mati polon i cicing berung dokter. Mati cicing? Mati. Cang kabéh nu mitis. Dadi apa? Cang dadi Satpol PP. Yang Satpol PP? Ija ada dagang saté cicing, saté RW, kemplang cang, blang, blang, blang. Bangka. Eh, eh, eh. Nah, ci dadi Satpol PP, dadong kal dadi Betara. Betara apa? Betara yang guru. Ija ada Satpol PP tugas, cabut mana bangka. Ya apa, Ci? Nah, dadong dadi Betara yang guru, cang bén tegang. Ya apa, Ci? Cang dadi Déwa Mahadewa. Mahadewa apa jeneng ci cara kuluk berung? Nah, ci dadi Mahadewa. Dadong kal dadi apa, Dék, eh? Dadi apa, Nek? Nah, dadi Joda Akbar. Dija ada hubungannya Mahadewa ajak Joda Akbar? Oh, jangan sepelekan Joda Akbar. Joda Akbar itu siapa? Apa dong? Seorang istri yang setia, seorang permaisuri yang amat bijaksana. Takkan ada artinya Raja Jalaluddin di Taj Mahal tanpa Joda Akbar yang mendampinginya yang bijaksana. Makanya saktinya laki-laki adalah wanita. Wanita. Ah, makanya Siwa saktinya Dewi Parwati. Dewi Parwati. Brahma saktinya Dewi Saraswati. Saraswati. Wisnu saktinya Dewi Laksmi. Laksmi. Bapak-bapak yang ada sekarang menonton ini saktinya adalah ibu-ibu sebagai wanita yang selalu setia mendampingi saat suka dan duka. Ibu. Jangan pernah lecehkan istrimu, Pak. Hei, bapak-bapak. Oh. Berterima kasihlah kepada bapak-ibu yang telah mengorbankan dirinya sebagai istri. Yang dulunya mereka langsing lanjar, sekarang sudah 3M. Apa tuh? Mental, mentol, melahang. Oh, tadi muding MC. MC nak langsing lanjar gitu. Oh, lau ko besik, oh, jak melah melendong. Anak kental dia jalan. Kental dia majalan. Geber, geber. Aing bener ngetarang kental jin, aing. Cara kita nyicipin, biar. Ada orang kental jadi yang beda. Wah, Awak jiwa bemepelui. Makanya sesungguhnya wahai laki-laki, wanita tuh jauh lebih kuat daripada laki-laki. Wanita tuh jauh lebih kuat, makanya berterima kasihlah kepada wanita. Nonsen. Wanita itu adalah makhluk yang lemah, berasal dari tulang rusuknya laki-laki. Bukan tuan lu, bro. Nah, dija buktiné wanita lebih kuat? Coba tanya ibu-ibu, apalagi MC-nya. Coba. Hanya wanita yang mampu membawa dua gunung serta danau mengikutan bapak. Tadi ke bapak-bapak, eh? Bapak-bapak, kemampuanmu hanya bisa membawa dua butir telur dan satu burung kutilang. Adi burung kutilang dong. Bukan, misi kutil, kutil, kutil. Lalu dengan lindeng kaman, sebaliknya. Sebalik. Oke. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya, ya, ya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya, ya, ya. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya, ya, ya. Dulu aku cinta padamu. Énggalan ngaji, énggalan. Terus dadong dulu, dulu, dulu. Cantik. Kalau sing adep gendingnya bahasa Bali. Nah, abain, abain sangat ya. Bahasa Bali harus dilestarikan. Ya, oke. Siap. Are you ready? Ready. Sip. Wes, siap. Dulu aku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Ya, ya, ya. Ipidan tiang demen jak ragané, jani masih tiang demen. Nggih, nggih, nggih. Nah, daripada au, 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 kasar. Nggih, nggih, nggih. Dulu aku gila padamu, dulu aku memang gila. Ya, ya, ya. Ipidan tiang kuda jak ragané, jani masih tiang kuda. Nggih, nggih, nggih. Coba kuda, Pak. Nggih, nggih, nggih. Mana jani, nah? Sekarang ku tak, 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 ku tak, ku tak, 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 ku tak, ku tak, ku tak. Apa tuh? Gendingan. Oh, udah dong, gending dong. Ya, sih. Ada cang opak. Sekarang ku tak, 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 mau tak, ku tak, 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 mau tak, tak, ku tak, mau tak. Tak tuh tidak. Wah, ini misi tak, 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 tak. Oh, tawang cang. Apa? Katak. Tak, tak, tak. Sekarang ku tak, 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 mau tak, ku tak, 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 mau tak, ku tak, mau tak. Oh. Né jani yang sing, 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 yang sing, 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 yang sing. Tiang tusing yang. Tiang tusing enyang. Né jani yang sing, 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 yang sing, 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 yang sing. Tiang tusing yang. Tusing enyak sing nyak. Né jani yang sing, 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 yang sing, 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 yang sing. Tiang suba nyak, oh, kan banyak yo. Terus sing nyak cang kedelun cang gending. Artinya sing nyak mencoba yang namanya narkoba, gitu, Ci Ujang terus ngulang. Ada cang gendingannya sing nyak. Ada jelema belog, jani masa tua. Si Sun madan dogler, madan I Krerek. Ada napuk krerek. I Krerek tadi pengangon bébék. Oh. Sebilang peteng terus ngipi. Ngipi. Ngipi ngaturang nyung, ngipi ngaturang taluh ke pasraman. Oh gitu? Sendiri ngipi nganten. Ngipi nganten. Menawa Ci satuané. Ning ngipi nganten itu lu. Di Batu Mekang. Di Batu Mekang. Ceritanya, Cak. Oh, malah timpal. Malah timpal. Ané dok lagi magaé ke kapal pesiar. Oh, gitu? Ke kapal sempiar apa dah tuh? Sempiar. Timpalan nu anu nih ngomong apa? Oh, gitu? Makanya hidup ini perlu dilakoni dan dinikmati dengan dasar tulus, ikhlas, sungguh-sungguh dan bersabar. Niscaya kebahagiaan itu akan kita ketemukan. Oh, gitu. Bahagia tidak ada ukurannya. Meskipun siu lapis, tapi kita bahagia. Tidak ada ukuran. Tapi sukses itu bisa diukur. Bisa diukur. Sukses menjadi pembisnis, tetapi utangnya berlimpah ruah. Sukses menjadi pejabat, tetapi akhirnya ditangkap oleh KPK. Ewa. Ya, tuh timpal aja ceritanya. Cak dadi kerek. Ah, ci dadi kerek. Ini jelema Jawa ini dadi Argowo maburu seci gitu. Maburu, Cak. Ah, nah, ini lakonan. Sama dadi bos. Halo, Dek. Cilik. Jeruk nyampling, sidang belingan, golokan singgah gading, trajicing truang-truing. Baluan lilik gombleng Cina kobeng anggo-anggo. Tarik lo. Ngudang gamelan cara nyokot sumping. Om Kemastiastu. Apa? Pelajar nih seken kemas. Apa kena sih orang? Salam umat Hindu kuwi apa ya, nggih? Oh. Om Swastiastu. Pangan jali. Panganan jali-jali. Pangan jali dan Pangan jual. Ada apa namanya di Pak Haji Rudo nah? Pangan jali dong umat Hindu lah. Om Swastiastu, cika masti mastu. Cuma pelih dingeh ya tiang ya. Pelih nyambat itu. Om Swastiastu, rahajeng pengit hidup. Adi misi pengit. Selamat malam nih bahasa Bali apa ya gitu? Oh, selamat malam. Rahajeng wengi, ci rahajeng pengit. Cuma pelih dingeh ya. Pelih nyambat. Rahajeng wengi. Rahajeng wengi dodane Pak Gusti, Pak Agung, Pak Suryo. Oh, no, no, no. Pak Kejang. Bekejang tawang ci adane ci kenal ya. Kalau adonan Gusti Aji panggilannya kan Pak Gusti. Oh. Nah, Agung Aji panggilannya Pak Agung. Men Pak Surya? Pak Suryo, nah, coba Gus Aji, Pak Suryo. Oh, ci sing ngerti taen celeng apa? Oh, gitu maksudnya. Maksudnya ngono kuwi ya. Boleh tuh. Suryan titiang, Gustin titiang, Anak Agung Ajin titiang, Dewan titiang, Ida Dane sareng sami. Suryane titiang, Agung Ajine titiang, Ida Dane titiang. Suryane ci, Agung Ajine ci, kejang ci lemah. Suwet ngigel opname. Jangan di opname. Terus ngomong bedik kapeluk, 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 ping 13 ya Ratu Betara, senep puasang dia. Aja ci ngomong papat 16 ci beleng. Ani bener kan kan yang Pak Kedoglar. Bapak Kedog. Bungut ini ruwet tau. Sing ada ngamah juwet. Adi juwet. Apa nggih? Ruwet, ruru, wowet, ruwet. Suryan titiang, Gustin titiang, Anak Agung Ajin titiang, Dewan titiang, bapak-bapak, ibu-ibu, Ida Dane sane banget wangian titiang. Inggih. Inggih, kenten kesampun. Iya. Siapa kau orang ci? Kaping ajeng ngampura, tiang wau belajar basa Bali saged iwang matur, Ratu Betara Gondong 27 ya nggih. Gimana? Adi ci mara belajar basa Bali ci kengken ci sebenarnya uling ije nih. Uling tuni mbok triko. Belakangan ya. Bulan 4 nyaplir nih. Kalau bulan 5 kan Mei, Pak Joglar. Kan maksud saya metakon asal. Itu pasal fotokopian langsung mapayas. Nyanan jam 8 wis. Weh, becing-becing cai. Cai kengken godogan. Maksud saya metakon KTP, KTP cijo. Di dompete. Masa di jalane ngejang KTP kan nyanang lilit montor kan Pak Doblar kok sing ngerti tain godel. Eh, liak barak, cai. Cai kengken liak brumbun. Maksud saya metakon umah, umah sini di umah sini di dompete. Umah cange di jo. Umah cijo. Jaya. Sing ngadu ngabu umah main. Nyedak montor, bebek, bebek, bebek. Masa ngabu umah ilo-ilo emane omang-omang apa? Pak Doblar kok sing ngerti tain siap apa? Eh, baton sentul, cai. Cai, engken baton gedondong. Maksud saya alamat, alamat cijo. Apa kepetang sih, Apa gede, Ci? Iki ampura, nakon alamat gen kok nelik matane. Basang gedeg. Tiang gen sing gedebek. Oh, gedeg. Gedeg, gedebek. Ah, gedeg ya, ten. Gedeg, gedeg, gedebek. Terus gedeg-gedeg nyanan terus gedeg-gedeg kan ngelawar ya dadine. Gedeg, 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 gedeg. Basang gedeg. Nggih ampura, tiang wau belajar bahasa Bali kudang minggu ya nika ya nggih. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun, Pak. Kudang minggu 40 tahun. Ini alamat cijo. Keweh bahasa Bali Pak Doblar ya nika. Wah, adi cing orang keweh bahasa Bali, cing. Yang niki nak saking Jawi, kula saiki wong Jawa. Oh, cing lah kula Jawa. Kula kita mani ubo naik. Kok kula wong Jawa, tiang niki nak Jawa. Oh, berarti kula tuh ci. Oh, cing madani kula. Kula nika artosipun tiang ya, nggih. Oh, ci, tiang. Ci kula. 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 Kula uling Jawa. Nggih. Jawa ijo. Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Timur Jawa. Timur Jawa. Jember. Oh, saking Jember. Jembrana. Jembrana kan Bali kan, Bro? Timur Jawa kan Jembrana. Benci. Jawa Timur. Jawa Timur, tepatnya di Jawa. Tepatnya mriko wénten ya adané désa awak Panas Dalem. Aduh, désa Panas Dalem di Jawa ya. Maksudnya kan bahasa Bali bedé-bedé ngono kuwi. Oh, artinya? Artinya awak, awak artosipun raga. Panas Dalem? Jampi. Awak Panas Dalem? Raga Jampi. Raga Jampi. Penculuk Raga Jampi. Penculuk Raga Jampi. Ada celuluk maling sampi. Selo celuluk maling sampi. Celulukné man singgah di Beringkit. Jelema apa ya celulukné? Yo, kok celuluk ning jelema. Maksudnya di tengah celuluk misi jelema. Praginané. Itu adané Pargina. Oh, uling Jawa ngoyong di Bali. Ngoyong di Bali. Men jani dija ngoyong? Jani dini. Jani dini nyanan mulih nak besuwung jang dini. Petakone kengken ya. Maksudnya di Bali dija umahe. Oh, gitu ya, oke. Nggih, nggih, astungkara ya. Astungkara, adi setiap ngomong belih. Astungkara tiang sampun sudi wedanin dados nambali. Oh, mbok dadi nambali? Wiwitanipun kula duwe bojo wong Bali. Oh, bolah kula ping lah bojo. Genep bubuh Cina. Pak Doblar kok sing ngerti tain blek ya. Kula bojo. Kula duwe bojo, bojo kuren ya kuren. Oh, bojo tuh istri. Istri. Oh, cing lah kurenan. Lah kuren nambali. Kurenan nak Bali. Nambali, makane tiang milu dados nambali. Oh, agamane? Agama Hindu. Oh, agama Hindu. Lho, demen ngelah kuren nak Bali jemet mekarya. Kereng megaé. Kuren tiang pagi megaé, siang megaé, sore megaé. Kadang-kadang tengah malam bangun dia nagih megaé. Gaé? Nggih. Aja nyén. Aja tiang. Di kepetan. Nah, lembur ampura ten ajuman yo kurenan kedindi. Uling semengan. Tuni jam 3 ndas lemah bangun kuren tiang. Langsung megaé. Ngencang kan pules. Kencang, kencang, pules. Nak bos peteng jam 3 klincak-klincak dinatah nyanan tepuk pisaga kaden muruk ngeleak yo. Nyanan tain sampi bungut neng menen yo ora ketaros. Nah, apa kone gaé kurenan cini uling semengan kadi kepeteng? Nak bisnis, Pak Doblar. Bisnis jual beli tanah, kapling gitu, mobil apa? Kapling apa? Bisnis kecil-kecilan lah, men di Bali ten wénten ya, wénten pengangguran. Bisnisnya apa? Pedagang. Dagang. Dagang canang. Oh, pedagang. Belah toko. Toko wénten. Oh, belah toko. Toko. Toko apa? Toko toar. Sisin jalan. Sisin jalan ini, kawan. Toko toar. Trotoar ada itu. Aja di trotoar ci pedagang apa tibum nasi? Biasa uber-uberan aja tibum. Tibum teko uling kangin nasi. Teko uling kangin yang mulai kau. Uling kau ada tibum. Mulai kangin. Kangin ya kau ada tibum. Mekeledan. Dagang apa mekeledan? Yang penting kan ngelah langganan. Di Bali rainan makan gua Pak Doblar. Iya, rainane. Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Hah? Kajang Kliwon. Kajang Kliwon, Kajang Iyeh, Kajang Saang, Kajang Barang, Kajang Ember. Kajang, kajang. Sing kajang iki juang timpal. Rainane Kajang Kliwon ki aduh. Kajang Kliwon tumpak meret telung atak. Tumpak telung atak. Oh. Tumpak landep, tumpak kerangkeng, tumpak. Woi. Tumpak kandang. Kandange mengkengken jak kerangkenge. Bojo patuh sing ada tumpak kerangkeng. Yen ada tumpak kerangkeng, mani tumpak sebut pada ada. Ben puan tumpak kabeh ada. Ngae-ngae Pak Doblar sing ngerti tain jaran apa. Tumpak landep. Tumpak landep, tumpak wayang, mara sekendi tumpak wayang. Wayang apa? Wayang Joblar, wayang Cendol. Wah, itu grup wayang tau. Grup wayang, tumpak wayang besik ya tuh. Tumpak wayang besik temene medagang nak. Dagang canang. Nak alian-alian serba kewa, Bu. Satu hari penuh medagang canang ngalih bati 50 juta kan mbok kewa. Wih. Pedagang canang ke cara pedagang. Mobil ci 50 juta ngalih mati. Seket apa ya? 50 tali, selaé tali kakoan. 50 tali, selaé tali, 5 tali, tali tiing, tali. Ah, tali itu ribuan. Maksud tiang nabo tali tiing anggon negul canang. Oh, banyak rapi. Banyak rapi. Alih langganan. Jelas yo canangné jegég, ceperné bonglah sikut kedidi ukuran tiang. Oh, ceperné bonglah sikut kedidi. Banyak sah. Ceperné sikutné spesial. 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 Khusus. Spesial. Bilang misi pékné nika sepak. Sepakné misi sepak. Sepak-sepakné ceperné kira-kira moné gedéné. Aing gedén ceper kurenan yo. Ceper kuren ciné mongkén. Wah. Kemegenep rambang kurenan timpal rambang. Nah, kira-kira moné. Kira-kira moné. Tepatné mongkén. Tepatné moné. Adi apa main ceper cemer ya? Cemer apa niki ampura nak Bali jaya ceper mriki Pak Dublan. Oh, dini. Mriki mabin. Oh, dini. Ceklek, ceklek, ceklek. Kan luwung masak meduwur jahitan ceper ceklek, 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 ceklek. Nyanan nyemak kembang rampe. Woi, adi main nyemak kembang rampe. Jahit ceper di Art Center kembang rampe di bengkel niku kan joh niku. Dija, Cak? Mabin wadah jembor. Oh, mabin wadah jembor. Tapi jembornya melinggep. Boleh melinggep. Dhuwur jembornya misi apem. Dhuwur apemé? Dhuwur apemé mare kembang rampe. Iki mula buangan iki, Pak. Ané jorok iya. Oh, Ci milu, Ci, anu. Nggih, bantu-bantu ya, Bu. Teko ling peken ya, Bu. Kalau kejel ora apa-apa, istirahat turu aja, Bu. Nanti Bapak yang bertanding gitu aja. Oh, sepak bola. Ini lah Portugal kena. Canang kok sepak bola. Oh, canang. Canang. Metanding dong, bertanding. Metanding. Bapak yang metanding, yang penting ceperné nung kayak, Bu, gitu kan. Oh, siap, siap, ceper nung kayak. Siap sedia nung kayak. Bungané mbok seger-seger. Seger. Jepun, cepaka, sandat, mitra, pacar. Mitir. Bunga kuning-kuning jempong ya. Mitir. Mitir, oh. Oh. Mitir, oh. Hah? Mitir. Oh. Oh. Mbok tebuné mbok mengkelo ngalih sampai tuh. Oh, sing kéngkén tebu nak betén ngoyong bungané pang jegég pang baru. Luwung canaé. Kembang rampe dhuwurné tebuné betén nak warnané mbok coklat tua niku. Sing kéngkén nak sing kena tebuné. Ngambot tuh. Oh, dong tuh sing. Ada nak belanja, Bu, tumbas canang ya, Bu. Celek bunga, celek bunga, celek bunga, celek bunga, celek tebu tuh. Celek bunga, celek bunga, celek bunga, celek bunga, celek tebu tuh. Celek bunga, celek bunga, celek bunga, celek bunga. Tahu-tahu bungané mbok telah. Begitu? Nu butuh-butuh. Ah. Woi, ini orang kicau. Tahu-tahu bungané suba telah, nu tebu-tebuné ya diastun tuh sing kéngkén nak dibetén ngoyong. Nah, enggal-enggal jangan manten enggalan lain nak belanja kan pocolan ya tiang be pocolan. Nanti sing kita jadi kéné nak kurenan ciné pedagang baé pedagang. Bang dagang. Ci gaé ada yang pun. Bungané gaé. Iya. Pidan tiang dadi pandega ya. Hah? Pandega di pasé ngalih ulam nika ya nggih. Pendega lah pandega. Pandega. Begitu ngalih bé di pasé. Mancing. Wih, nganggo umpan cacing. Ané ngamah? Becing-becing. Becing-becing ini ngamah? Bukan itu ganti umpané nganggo biu. Ané ngamah? Yuyu. Adah, yuyu kan kan? Seluk-seluk kantong. Hah? Misi kacang. Begitu? Mancing nganggo kacang. Ané ngamah? Cang. Iya. Daripada yo kan ngamah cang sing ngamah-ngamah. Pak Doglar kok sing ngerti taeng meong ya, Pak Doglar. Ganti umpané teh nganggo kacang. Apa? Ganti umpané ben kuaci. Ané ngamah? Ci. Kacang ngono umpan gaé alih, gaéné bener alih sing cangé gaé nyak. Tiang demen seni budaya Bali demen. Demen. Biarpun tiang nak Jawa bedik-bedik melajah nak dados nak Bali kan sing kéngkén demen. Oh, tapi kan bu Hindu. Nggih, tiang agama Trisandia. So. Tri Tokrano. Oh, krano kéngkén. Nggih. Tri Tokrano tiga hubungan yang harmonis. Tiga hubungan harmonis. Oh. Tri Rena. Tri Rena. Tri Murti. Oh. Tri Guna. Oh. Tri Mandala. Oh. Tri Lali Luli Lali. Itu jeneng itu. Pokoknya liu tri-trine niku. Tri Sakti. Tri Sakti. Oh, rajin. Lajah yang gede-gede. Kok bisa? Megidung tiang pengalaman wong taen juk pecalang. Pecalang sing lah gaé ngejuk nama megidung. Buktine tiang juk pecalang. Adi bisa gitu? Gara-gara kene megidungan. Nggih. Purwaningka. Langsung menék pecalang ijo tegul tiang tegulan punyan semangga. Bes semangga. Ningkangné mabading tau. Oh, ningkangné mabading ya. Oh, oh. Ningkang Purwa. Ah. Purwakaning, ci Purwa ningkang. Purwakaning sing ningkang. Nah, yén ba seni budaya suba to dadi anggon hiburan, dadi anggon ngayah. Jadi magaé ci sik cai. Di satuané kéto. Jang dadi krerek. Jang dadi krorok ya gitu. Krerek, krorok, krarak, krarak aja dua. Artiné di Batu Mekahang. Itu satuané maru. Yang milu termasuk di satua ya tiang ya. Oh, wak ci liwat to. Nah, sing kéngkén. Dadi pengangon bébék. Dadi pengangon bébék. Oke. Bébék. Hah? Bébék. Busan tiang apa orang? Bébék. Oh, ci orang itu. Iya, orang itu. Pengangon bébék. Demen lamun sing nyak metalung, becik jit bébékné. Becik, becik, nyanan. Nyak maksud lu? Apa besu? Tai. Kenapa becik pasangan sih kaprek ya? Jani bébékné dija. Oh, kéné cang dadi pengangon bébék. Oke. Oh. Ida Hyang Begawan. Oh, nak bisnis Ida Hyang Begawan. Oh, di Besraman. Di Besraman. Oh, di Ngawana Kediri ya, Kediri. Oke. Cang kéné jadi cang kan ngaku-ngaku ngipi. Ah, ngaku ngipi. Pasti cang bawa tuh ngipi ngaturang talu. Harus koné aturang. Harus aturan. Oh. Lamun sing aturan, bahaya koné. Bisa sakit. Itu jadi cangkar tes. Cangkar orang ngipi nganten pola. Kan harus nganten. Nyanan kayaknya harus nganten, yo, yo ngalian jodoh ya. Oh, kayaknya caranya cangkar ngipi nganten, ajak nyén, ajak MC. Harus juang. Harus juang. Yep, ajak ajak. Aduh, demen. Begitu kan jadi milu. Ah, juang anu bébék pun doang. Nyuhun pun doang, aturan. Nah, aturan. Ayo, tiang bersama. Oke. Kita berjalan. Lanjut. Apa, apa? Pokoknya Cina dia buat.